is so deep, it's more than I can stand. I melt in your peace, it's overwhelming me. I want to sit at your feet, drink from the cup in your hand, lay back against you and feel your heart beat. This love is so deep, it's more than I can stand. I melt in your peace, it's overwhelming. The more I seek you, the more I find you. The more I find you, the more I love you. The more I seek you, the more I find you. The more I find you. Haleluya. Hai bala kitai malam tu malam gempuru lalu kitai nyerah ke malam tu ngagai Tuhan baka sampi kitai terus didinga Tuhan. Haleluya. Tuhan dikelala kami di dalam nama Jesus sekali lagi kami terima kasih ke nuan. Kami terima kasih ke Tuhan laban nuan udah gempuru ke kami di ditu. Kami datai di ditu sampi begulai Tuhan. Wak ke jari nuan ti megai, jari nuan ti ngelikun kami, ngemata ke kami. Nyalai kami nyerah ke sampi kami malam tu Tuhan baju nuan. Tuhan, kami mai isi ati kami ke mai utai ke dasai kami ke jari nuan. Nama enda utai pemerat dalam ati kami. Enda pemerat dalam setiap raban nuan Tuhan. Baik kami di gerija enggau bala di rumah. Kami nyerahka semua nya ba nuan. Awakka nuan terus bekereja. Bekereja ma nuan malam tu Tuhan. Enggau chukup luar biasa. Nya kerinduan ati kami. Nya utai ke dasai ke kami. Nya meh juluk ati kami Tuhan. Ukai naka ke diatu enggau selama-lama iya. Jalai kami ngelempai semua utai ke nuan. Di dalam nama Jesus kami sampi. Amen. Dekat padamu itu rinduku. Setiap kataku kau pun menunggu. Tak ku sangka ku temukan satu kasih yang abadi. Kini ku datang dan ku bawa hidupku. Memandang wajahmu, mengikuti kebaikan, mengejar hatimu. Bawa sembahku. Kau sungguh indah. So close to you, so close to you. So close to you, so close to you. So close to you. So close to you, Jesus, Jesus. So close to you. So close to you. Jesus. Hallelujah. Kami datai semak ngagai Nuan. Jaku Nuan madah Tuhan. Datai semak ngagai aku lalu aku deka datai semak ngagai kita. Harap kita datai semak ngagai hadiratnya. Harap mari kita datang menghampiri tahtanya. Oh Roh Kudus, haleluya, haleluya, Kami datang menghampiri takhtamu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kami datang semak lagi Tuhan, Tuhan. Oh yes Lord, we praise you, haleluya. Oh, penuhkan kami Roh Kudus Tuhan. Oh, Roh Kudus kami datang semua penuhi kami dalam hadirat Tuhan. Kami dekat datang semak dalam hadirat Tuhan. Oh, lalu kami dengar suara Tuhan. Lalu kami dengar jakuk Tuhan. Lalu kami dengar Tuhan berjakuk ke kami malam tu Tuhan. Lalu kami datang semak ke Tuhan. Lalu kami berandau ke Tuhan. Lalu kami bertunggak muang ke Tuhan. Lalu kami main semua isi hati kami ke Tuhan. Kami datang semak ke Tuhan Tuhan. Oh, hallelujah. We come so close to you, Lord Tuhan. Oh, kami datang semak menghampiri takhta Tuhan. Berada dalam pelataran Tuhan di Maha Kudus. Hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah. Oh Tuhan, terima kasih. Kami datang semak dari Tuhan. Kami dekat dengar suara Tuhan. Kami rindu dipenuhi Engkau hadirat Tuhan. Oh, penuh dengan keberadaan Tuhan. Penuh dengan kemuliaan Tuhan. Penuh dengan urapan Tuhan. Penuh dengan, oh Tuhan, utai tidak tayari Tuhan. Jakub tidak tayari Tuhan. Penemu tidak tayari Tuhan. Oh, semaya tidak tayari Tuhan. Oh, ya, selalu kami datang semak. Kami mendak, kami meninggal. Kami nemu kau yakin Tuhan yang berjakuk ke kami. Tuhan yang madah ke kami. Tuhan yang ngiring kami. Tuhan yang kuat ke kami. Tuhan yang beri pemenang ke kami. Lebu kami datang semak ke hidup. Lebu kami datang semak ke Tuhan Tuhan. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh yes, God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Kambing angkat nuan enggau puji. Semina Nuan ti patut dipuji. Kambing. Buka macha ke kitai Masmur 27. Tuhan meh penampak enggau pengelepas aku, aku enda takut. Tuhan nyadika kuta nyewa aku, nya alai aku enda takut. Lebuh orang ke jai ngamuk aku, deka makai aku, nya iya nya bala munsuh aku, sida deka tesangkut lalu rebah. Taja pen semua bala soldadu ngelulungka aku, aku enda takut. Taja pen munsuh nyerang aku, aku deka mengkang berani. Aku udah minta siti utai ari Tuhan, utai ti digiga aku, iya nya aku minta diri diau dalam rumah Tuhan seumur idup, ngambika aku ulih belematika pemadas Tuhan lalu betanya ngagai Iya dalam rumah sembiang Iya. Laban Iya deka ngelindung aku lebuh maya tusah. Iya deka ngelalaika aku dalam rumah sembiang Iya, lalu ngengkahka aku ba bukit batu. Nya alai aku deka ngalahka munsuh ke ngelulung aku. Enggau panjung gaga ati aku deka ngenjukka piring dalam rumah sembiang Iya. Aku deka belagu muji Tuhan. Dingaka aku, Tuhan, lebuh aku kangauka aku. Kasih aku, kasihka aku lalu lalu saut meh aku. Lebuh Nuan nyebut, Datai kitu lalu ngiga mua aku. Aku nyaut, Aku deka datai, Tuhan. Anang ngelalaika diri ari aku. Anang ringat ngagai aku. Anang nulak nembiak Nuan. Nuan udah nulung aku. Anang ninggalka aku. Anang ngelengkaka aku. O Allah Taala ti penebus aku. Apai enggau indai aku nyangka deka ninggalka aku, tang Tuhan deka ngibun aku. Ajar meh aku, Tuhan, jalai Nuan, lalu uluka aku nengah jalai ti rata, laban aku mayuh munsuh. Anang nyerahka aku ngagai munsuh ke nyerang aku ngena ngena pemula enggau jaku emba. Aku nemu diri deka idup lalu meda pemadas Tuhan dalam pengidup tu. Panggaika pengarap ba Tuhan, kering sereta berani. Panggaika pengarap ba Tuhan. Tuhan tu meh sampi kami maya maya kami macha ke masmur tu ba mua tu ba mua orang. Tuhan tu meh sampi kami. Awak kami sampi kami ngagai um, ngagai jemaat ti ba CBC tu. Awak ke kami bis panggai ke pengarap ke kami ba nuan Tuhan. Awak ke kami kering serta berani maya kami tama tu baik dia maya kami tama ngagai taun ti baru tu taun 2023 tu. Awak ke awak ke kami tama enggau kering sereta berani. Nama kebuah laban mata kami meda Nuan, laban Tuhan Nuan udah kangau kami meda Nuan siku aja. Nuan udah nyebut ngagai kami, Datai kitu lalu ngiga mua mua Nuan. Lalu Tuhan ba awakka mata kami perening ngagai Nuan siku aja. Lalu kami awakka kami enda takut taja bisi um, ribut biau balai ke ta, ti ti ka datai. Tuhan Nuan deka ngelindungka kami. Nuan deka ngelindungka kami. Nuan deka Nuan deka jaga ngibun kami. Tuhan awakka kami tetap diau dalam pemadas Nuan. Awakka kami tetap diau dalam pemadas Nuan. Lalu mata kami tetap merening Nuan. May our eyes, may the gaze of our eyes be stuck on you. May we behold you, Jesus. Awakka mata kami enda lari kin kitu. Awakka mata kami enda peda kiba kanan. Dan mata kami meda Nuan siku aja, Jesus. Laban nya kangau kami, kangau Nuan ngagai kami khususnya ba taun tu. Nya fokus ngagai Nuan siku aja. Thank you Jesus. Terima kasih Jesus. Ku pandang wajahmu dan berseru, Pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Oh, Kaulah harapan dalam hidupku. Ku pandang wajahmu dan berseru, Pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Ku pandang wajahmu dan berseru, Pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Ku pandang wajahmu dan berseru, Pertolonganku darimu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Bukan dengan kekuatanku, ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku, ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajahmu dan berseru, Pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Harapan dalam hidupku. Ku pandang wajahmu dan berseru, Pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku dan tak lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Sana laba lama sing. Urabashadalabalabasi. Oh kami muji Nuan Tuhan. Urabashadalabalabalabalabasi. Haleluya. Jesus kami muji Nuan. Oh haleluya. Jesus terima kasih Tuhan. Nuan meh harapan kami Tuhan. Oh Nuan meh endur kami bekering Tuhan. Dalam semua pengidup kami apai. Indah Tuhan terima kasih Tuhan Jesus. Hari ini penyaup kami datai. Penyaup kami datai enda semina ari nuan siku aja. Enya Jesus Kristus ti nyadi ke Raja enggau Juruselamat kami. Tuhan, ba nuan siku aja kami bepanggai, ba nuan siku aja kami merening, lalu ba nuan siku aja kami engkadah Tuhan Jesus. Kami ngengkah ke perening kami, kami ngengkah ke mata kami ba nuan Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih lebuh kami merening ngagai nuan Tuhan Jesus. Apai dalam semua utai Tuhan nuan bisi enggau kami lalu nuan semak kami dia Tuhan Jesus. Nuan enda kala ninggal ke kami Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Ida kami terus besampi Tuhan Jesus. Oh kami ngengkah, kami ngelempai ke pengidup kami Tuhan Jesus jari nuan. Oh kami ngengkah ke Tuhan Jesus. Oh pejalai pengidup kami seharian Tuhan Jesus jari nuan. Bimbing kami Tuhan, ajar kami Tuhan, ida baik kami Tuhan Jesus. Oh semak enggau nuan Tuhan Jesus. Dalam pengelemi kami Tuhan Jesus. Oh nuan dekat ngemai kami Tuhan, nuan ngangkat ke kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan, dalam semua utai Tuhan, nuan dekat mai kami pulai baru ngagai nuan Tuhan Jesus. Indah sampi kami Tuhan Jesus. Tuhan, kami nyerah ke pengidup kami jari nuan. Indah Tuhan Jesus, ruang bilik kami jari nuan. Keluarga ti besai, keluarga CBC jari nuan Tuhan. Apai, bak tahun tu Tuhan Jesus, kami ngempai, kami ngengkah ke Tuhan Jesus. Setiap ruang bilik tu jari nuan Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus, nuan tinggal kami Tuhan Jesus. Dalam kami ti berjalai, dalam kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan, ti bekerja nama-nama pengawal kami Tuhan. Kami percaya Tuhan Jesus, nuan enggau kami. Nuan tak kalah ngelengkap ke kami Tuhan Jesus. Ida kami terus bersampi, kami nyerah ke gereja untuk Tuhan Jesus jari nuan. Kami nyerah ke semua bala ketuai, kami nyerah ke semua bala elder, kami nyerah ke semua ketuai pelayanan, kami nyerah ke semua pastor, kami nyerah ke semua nembiak nuan, raban nuan, jari nuan Tuhan Jesus. Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus, awak ke pemayak nuan gau kami, sepanjai kami Tuhan nempuh bak tahun tu, awak ke Tuhan Jesus, bak nuan pengadang kami, bak nuan kami pelempai, lalu bak nuan pemenang kami Tuhan Jesus. Tidak Tuhan, di dalam nuan Tuhan, kami dekat lebih hari pemenang. Di dalam nuan Tuhan, kami dekat nyingkang kau lebih lagi Tuhan je. Kami dekat nyingkang kemua, nyingkang lebih lagi 4 tahun tu Tuhan je. Hari tahun ti udah Tuhan Jesus. Apa yang terima kasih Tuhan Jesus. Kami muji Tuhan, kami mesai ke nama Tuhan Tuhan Jesus. Kita Tuhan Jesus, oh pengasihan Tuhan nang kau kami. Ida Tuhan je pengasihan Tuhan boleh diasai ke kami Tuhan je. Ida pagi setiap pagi Tuhan je. Oh Tuhan, Tuhan mandang ke pengerindu Tuhan kau kami. Ida setiap malam Tuhan Jesus. Tuhan mandang ke penetap hati Tuhan kau kami. Ida Tuhan Jesus, terima kasih ya Tuhan ke penghidup kami Tuhan je. Laban Tuhan, ketegal Tuhan kami boleh berdiri bak manual bak dua tu Tuhan Jesus. Ketegal Tuhan kami boleh sebut bak maya dia tu Tuhan Jesus. Apai terima kasih ya. Semua oleh Tuhan, semua oleh kuasa Tuhan, semua oleh pengasihan Tuhan, semua oleh ketekal Tuhan. Laban Tuhan me Tuhan, awak ke Tuhan jadi ke center, awak ke Tuhan jadi bak tengah-tengah penghidup kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan, lebuh Tuhan kau kami, lebuh Tuhan bak tengah-tengah kami Tuhan Jesus. Tuhan, kami nak lari, kami nak limpang ke bukai. Tang Tuhan, di dalam Tuhan kami terus Tuhan Jesus. Oh datai semak Tuhan. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Haleluya. Semua puji, semua bahasa ngi Tuhan siku aja. Haleluya. Bersamamu Bapa, ku lewati semua perkenananmu ya. kasih Jesus Kristus. Terima kasih Roh Kudus di atas semua hal ke udah nyadi, deka nyadi, ke benung nyadi dalam pengidup kami. Tuhan, kami selalu deka belajar bersyukur, berterima kasih ke kesetiaan Tuhan, pementas Tuhan, pemaik Tuhan. Tuhan kami cukup badas luar biasa. Nya alai kami besampi nyerahka jiwa roh tubuh diurus diperintah Tuhan, dipimpin Tuhan. Laban dosa ngikat kami Tuhan, kami nadai daya diikat dunia. Nadai daya nitihka pengingin tubuh sereta nitihka pengingin dunya. Roh-roh jai, roh-roh sitan ngeliling kami nadai kuasa laban kami pengikut Kristus. Kami anak murid Jesus. Roh kebenaran Tuhan besekutu enggau kami. Emmanuel nguluka kami. Jehovah Jireh nyediaka kami lebih ari chukup. Roh Kudus di dalam kami nyikap kami enggau ajih grace, ajih hemat, ajaib luar biasa. Masuk maya Tuhan ngetu belelak. Kami dingepan Tuhan enggau urapan enggau buat penggenapan spektakular nitihka peneka Tuhan ba pengidup kami. Amin Tuhan. Ya Tuhan. Tuhan Maha Perkasa. Terima kasih Tuhan. Tuhan Maha Berkuasa, Maha Mulia. Ya. Tuhan Roh Kudus di dalam kami menebuat ngau pengenapan nyadi nyata dalam pengidup kami. Amin Tuhan. Ya haleluya, kemuliaan Tuhan. Semina kemuliaan Tuhan. Kami keluar lebih hari pemenang. Kami dibayar harga. Tuhan, kami deka selalu nyebut Tuhan badas, Tuhan indah, Tuhan Maha Mulia, Tuhan setia kasih, ajaib luar biasa, nguruh ngurus pengidup kami, enggau Roh Kudus enggau kami, ajar kami Tuhan, meda leman utai ke enda dipeda dunia dunya enda dipeda mensia. Ajar kami Tuhan, buka mata rohani kami ngambika meda pengandal enggau pengharapan ti deka nyadi bedau nyadi sepanjang pengidup kami. Buka mata iman kami Tuhan ngambika ajar grace Tuhan nyadi ba pengidup kami ba maya meri berekat ngelekai nyangkai ba setiap iku bansa kami ke bedau meda kebenaran Tuhan, ke bedau ngelala jaku Tuhan, ke empai masuk zon Tuhan ngambika bansa kami diproses, ditanam sereta bepeluang ngirup ai kehidupan, ai pengidup Tuhan awakka kemuliaan Tuhan dimenterai ba bansa kami. Jaku Tuhan menerobos jiwa bansa kami. Kami besampi ngambika rencangan kami masuk dalam rencana Tuhan. Kami beterima kasih ke Tuhan kami diau idup dalam waktu Tuhan ti ngasuh kami ngai badu-badu beri terima kasih ngagai Tuhan laban kami nemu Tuhan Juruselamat kami, Tuhan Penebus kami. Kami deka terus belajar Tuhan. Kami ka pechaya enggau iman diubah Tuhan nyadi perengka Tuhan ke ajaib luar biasa ke nyadi klon organisasi dunia ngerembaika atur churak pemerintah syurga ba dini endur kami bejalai bekereja. Firman Tuhan, jaku Tuhan ke lampu kami, tengau kami bejalai nengah jalai lebak repak petang. Nujah umbak badai bejalai nujah darung kelemaya mati pun kami enda takut Tuhan enda surut laban Emmanuel Tuhan nguluka kami. Kami beri kami diberi anugerah Tuhan nyadika garam. Kami diajar Tuhan nyadika garam nadai masin. Diasuh Tuhan bekunsika jaku Tuhan ketegal Tuhan ulih ketegal Tuhan kami besujud besyukur di baruh kaki Tuhan Jesus. Kami minta bimbing Roh Kudus awakka kemuliaan Tuhan nyadi ngambika penerobosan nyadi nyata dalam pengidup kami ba bansa kami penerobosan nyadi ba setiap iko kami. Kami besampi ke jiwa roh bansa kami. menyadi kami diselamat ulih firman Tuhan. Kami bersyukur berterima kasih. Kami enggai badu-badu besampi ngambika batin kami di dalam kuasa roh kebenaran Tuhan. Ngambika batin kami besekutu enggau Roh Kudus Tuhan. Jiwa kami diperintah firman Tuhan. Tuhan, kami diasuh Tuhan belelak di padang rumput ti galak lalu ngulu kami masuk ke dalam kairos Tuhan ngambika kami memiliki menikmati ajih grace ti indah luar biasa. Terima kasih Tuhan. Ngempu anugerah himat Tuhan ke ajaib nyelai. Tuhan, kami berterima kasih atas semua ke udah nyadi dalam pengidup kami sebedau tu. Enggau seudah tu. Terima kasih Tuhan. Ke semua utai ke nyadi sepanjai hidup kami ke udah lalu tika datai. Tuhan, Nuan udah ngatur, Nuan udah dulu pegila minggu setiknya nila, taun nila ngatur pengidup kami, lalu rancang pengidup kami dalam rencana Tuhan. Masuk ke kami dalam hadirat Tuhan. Ba hari ke baru taun tu, lak ke penerobosan nyadi ba kami. Taun baru tu semina Tuhan nyadi nyata. Tuhan, semaya Tuhan nyadi nyata ba pengidup kami. Emmanuel berserta kami. Kami bejalai enggau Allah Taala ari atas semua Allah Taala. Kami bejalai enggau Tuhan Maha Kuasa. Kami bejalai enggau Tuhan Jesus Kristus ke penebus. Nadai roh jai ulih ngeruga pengidup kami. Nadai kuasa ba dunya ulih ngachau kami. Penguji mensia anchur meda kami. Puji Tuhan. Puji Allah Taala. Apai kami di surga, asuh tampak nama Nuan. Kenatai perintah Nuan. Nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di surga. Beri kami sehari tu numbas pemakai kami. Ampun meh penyalah kami baka kami ngampun orang ti besalah ngelaban kami. Anang ngasuh kami kena penguji, tang ibun kami ari penyai. Amin. Puji ke Apai, puji ke Anak, puji ke Roh Kudus, baka ari mula iya kelia, ke diatu, lalu belama-lama iya. Kami besampi dalam nama Tuhan Jesus Kristus, Raja Damai. Amin. Haleluya. Amin Tuhan. ngasai lalu mengalami sendiri kebaikan Tuhan. Awakka kami terus diau dalam hadirat Tuhan. Lalu belemati ke jaku Tuhan. Pengamat jaku Tuhan. Kuasa jaku Tuhan. Kuasa semaya jaku Tuhan. Nadai siti jaku semaya Tuhan yang tak dikamat. Semua dekat jadi lalu dikamat. Tuhan kami nganti. Lalu nganti. Lalu diau jenuh dalam hadirat Tuhan. Laban kami nemu Tuhan benun dekat berjaku kami. Laban kami nemu Tuhan, Tuhan rindu berandau kami. Oh, laban kami nemu Tuhan bisi utai di semaya ngagai penghidup kami. Jalai kami tama ngagai Kairos masa Tuhan Tuhan. Oh, lalu duduk, lalu nganti. Oh, lalu belemati ke semua janji semaya tu dah ditinggal kami hari Tuhan. Lalu biar buka Tuhan ngagai semua utai ti disebut Tuhan. Utai ti deka nyadi ke hari. Oh, baik kita ngagai penghidup kami secara pribadi. Baik kita ngagai pelayanan kami. Baik kita ngagai pekerjaan kami. Baik kita ngagai gereja tu Tuhan. Oh, lalu biar buka ngagai bangsa kami. Jesus. Tuhan bisa hukum bagi diberi Tuhan dari kami. Ngerja pengawal. Haleluya. Lalu kami nak ngerjanya ke diri. Lalu Roh Kudus di semaya kenuan ngagai kami. Lalu Roh Kudus yang memampukan kami ngerja semua utai ti dosa Tuhan kerja kami. Haleluya. Bukai keriang kami pun tak boleh kuat kuasa Roh Kudus Tuhan. Oh, Tuhan bukan pengelaniak kami. Bukan kuat, bukan gagal, tapi oleh Roh Kudus Tuhan. Haleluya. Jesus. Janji semaya, juluk hati, isi ngau mimpi. Ti udah diberi Tuhan ngagai penghidup kami. Ti dekat diberi Tuhan ngagai penghidup kami. Haleluya. Lalu sekedar kami dekat terima visi ngau mimpi. Lepas kami duduk ba Tuhan kaki salib. Lepas kami duduk di kaki Tuhan Tuhan. Kami dekat terima visi ngau mimpi. Ti semaya ke Tuhan kami. Lalu ngerjanya nitiah ke cara Tuhan. Nitiah ke jalai Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Jesus terima kasih. Haleluya. Haleluya. bisi jaku. Hallelujah. Duduk di kaki aku, ku Jesus. Lalu berandau enggau aku. Aku percaya iya enda naka malam tu aja. Lebuh kita duduk berandau, berada dalam hadirat Tuhan. Diau lalu anang mindah 2-3 hari tu. Cara kita diau, mungkin kita merenungkan Tuhan, merenungkan firman Dia, nyembah ke diri dalam hadirat Dia. 2-3 hari itu. Haleluya. Lawan Tuhan rindu ngayan kemuliaan Iya. Haleluya. Lalu ngau kai. Ada jimbai aku ngasai ke jaku Tuhan ba James bagi 5. Kangau ke ketuai-ketuai, kangau ke elder. Lalu bersampi. Sampi orang tiarap besai. Baik. Urapan seorang penatua. Ngau jaku Tuhan. Haleluya. Aram kita sama beri fokus ngagai Tuhan. Kita nyerah secara pribadi kita yang Allah Taala mega ke malam tu. Tuhan, indah malam tu lebuh kami mai ati kami ngagai jari nuan secara roh enggau physical kami. Tuhan, nuan betelai enggau tetiap iku nembiak nuan. Nuan betelai enggau gereja nuan Tuhan Jesus awak agi tiap kali kami melangkah, tiap kali kami ngelangkah ke pengawa penghidup kami secara pribadi, kami ukai ngena kekuatan kami. Kami ukai ngena penemu ke diri empu, tang kami nya Allah Taala nitih kiriang nuan, nitih kepada nuan. Jalai Jesus sampai kami ngagai setiap iku raban biak nuan. Ti bisi enggau malam tu, indah sida ti udah bisi bejalai ke bukai Tuhan Jesus. Dua sida mindah sida berati ke nuan. Sida berati ke pemendar nuan, ke pengamat nuan, lalu nuan ngamat ke jaku nuan. Barang sapa ti bepaut ba nuan, orang nya enda lebu, orang nya enda bejalai kediri. Jalai Tuhan kami nyerah ke tiap iku raban gereja kami bejari nuan. Bayak ke sida bisi ngema utai ti berat dalam tubuh, dalam pengerai, dalam semengat enggau pengarap sida. Kami nyerah ke nya ba kaki nuan Tuhan Jesus. Nuan ngeluar ke nya, nuan ngelepas ke nya ari tiap-tiap iku nembiak nuan. Awak ke tiap iku nembiak nuan bebas nyembah muji nuan, ngenatai ke diri ngagai nuan. Awak Allah Taala nuan bekerja dalam secara peribadi. Kan nemu Tuhan, lebuh maya nuan bekerja, lebuh maya roh nuan bekerja ba tiap-tiap iku nembiak nuan. Utai ti baru deka datai. Nya roh ti datai ba nuan. Terima kasih malam tu Tuhan. Enda ulih disebut kami pia aja. Tang kami Allah Taala ngelempai ke nuan, pengamat nuan deka nyadi nyata. Ya Tuhan, terima kasih ke malam tu lebuh mai kami gempuru besampi ke ditu kerja nuan deka nyadi. Indah mega Tuhan lebuh kami nyerah ke minggu tu ke datai ke cari nuan. Awak Roh Kudus nuan ti memimpin tiap iku bala. Indah bala ti ngiring dalam puji enggau sembah kami serah ke jari nuan. Awak nuan Allah Taala nerima semua puji sembah terbaik nembiak nuan. Nya nembiak nuan Allah Taala mai nya lalu diterima nuan nge bebau rengut laban nya kerinduan ati nuan. Pia mega lebuh mai jaku nuan ditibar ila Tuhan awak jaku nya deka kekuatan tiap iku kami. Nyadi ke tenggau lalau pengidup kami singkang pejalai kaki kami. Laban kami nemu Tuhan, kami beguna ke jaku nuan. Kena kami ngelaban kuasa-kuasa pemetang, kena kami ngelaban kuasa-kuasa terbukai deka ngelimpang ke kami, deka ngelari ke kami ari pemendar nuan. Nyalai jaku nuan nya Allah Taala. Nya menjadi ke sangkuh kena kami ngelaban. Senjata kena kami ngelaban semuanya. Terima kasih ke malam tu Tuhan. Dan kami menyerahkan sekali lagi semua ministry gereja tu. Semina bajari nuan siku aja. Laban nuan deka ngamat ke semua utai. Planning, kerja, semua nyanggin nuan siku aja. Jadi terima kasih Tuhan, indah kami menyerahkan pejalai kami lagi bejari nuan, pemulai kami ke nuan. Awak ke nuan mata nyaka pemulai kami, pejalai kami kereta dekena kami. Awak kami ulih datai ba tempat tertuju enggau selamat baka kami ke datai ke ditu. Jalai intu kami lebuh malam, awak kami tinduk ngejenak begulai enggau Nuan. Lebuh maya pagi ila lebuh maya kami dani, lebuh kami angkat, kami angkat enggau segar lalu kami ngasaika pengerai datai ari Nuan. Lebuh kami ngereja pengawa, pengawa dikereja kami deka mujur dia nama Allah Taala, nama Tuhan deka dimuliaka. Kami nyerah semua tu ngagai Nuan siku aja, dalam nama Jesus ke besampi. Amen. Okey, nak kata aja gempuru sampi kitai, Tuhan berkat kita semua, betemu baru ba minggu teka datai.